Ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын, уыимӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕрбалӕууын курдиатджын фӕсивӕды фарсмӕ. Ахӕмтӕ сты стратегион сессийы сӕйраг нысантӕ. Калоты Дзерассӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн мадзалы архайджытӕ ӕмӕ хатдзӕгты тыххӕй. Скъолатӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕ хъуамӕ ӕнгомӕй кусой. Ацы къабазы цы райхалинаг фарстатӕ ис ӕмӕ сӕ куыд аиуварс кӕнын хъӕуы, уымӕн йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны Мӕскуыйы ахуырады корпоративон университеты минӕвар Александра Подымова. Ацы къабазы йӕм ис 15 азы фӕлтӕрддзинад. Делаю так, чтобы сценарно люди сами выходили на решения, которые на самом деле у них есть в сознании. Просто иногда важно, чтобы они были услышаны, чтобы они были распространены, чтобы они получили одобрение среди коллег, с профессионалов. И, собственно, для этого я создаю определенную среду, и в том числе визуально и сценарно, и достигаю результата. Стратегион сесси арӕзт у ӕртӕ хайы. Алкӕцыйы дӕр бӕлвырд хӕстӕ. Иу бӕстыхайы ӕрӕмбырд сты республикӕйы скъолаты минӕвӕрттӕ, профилон министрад ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты разамонджытӕ. Сӕйраг нысан ахуырады хӕрзхъӕддзинадыл бакусын. Основная цель – это развить систему взаимодействия школ и вузов наладить это с точки зрения профилизации системы образования. В группе уже разрабатывали что-то для себя, конечно, отметил, что мы можем в районе делать для того, чтобы улучшить ситуацию, повысить качество работы, взаимодействия с вузом. Архайджытӕ фидарӕй зӕгъынц, ахӕм мадзӕлттӕн егъау нысаниуӕг кӕй ис, се руаджы ахуырады къабазы ӕмвӕзад ноджы фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Ӕппынфӕстаг, фӕуӕлдӕр уыдзӕн абитуриенттӕ ӕмӕ кусджыты цӕттӕдзинад дӕр. Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕм.